Hello ripengrang, na·simang sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia. Da·o salde Robibar sal ong·a, tarikde 7 May, 2023 tarik ong·a. Ia attamni bako na·simangna anga adita koborrangko ra·bataiaha, na·simang ia video-ko bon·e niangchina. Da·o joljol koborrangko mingsa mingsa dake niangaina. Skanggipa koborara ong·a ia HSSLC Science, Commerce aro Vocational stream-rangni result-ko parakna gita siengaha. Andake the Meghalaya Board of School Education, MBOSE-ni gita je exam-ko conduct ka·achim uani gita parakatani gitade Higher Secondary School Leaving Certificate, HSSLC examination-ni ian Science, Commerce aro Vocational stream-rangni result-rangko re·baenggipa May-ni 9 tariko parakgenok inenba parakataha. Andake report-ni gitade ua stream-rangni result-rangko MBOSE office-o mongsongbate Shillong aro Turarango ian chart-rangko tapenba parakatjawa, indiba uko online-sa website-o parakataniko dakgen. Uni gimin na·sima an·tangtangni result-rangko website-niko maidake check ka·anigen badia website-niko ine haida jajanaba donga, ian na·simangna anga website-rangko parakatna. Ian skanggipara ong·a www.megharesult.nic.in. Ianona re·angenba an·tangtangni result-ko check ka·na gita man·gen. Aro gnigipa website-ara ong·a www.meghalaya.shiksha ong·a. Aro gittamgipara www.result.shiksha ong·a. Uandake brigipara www.jagranjosh.com. Ianona re·angenba na·simang an·tangtangni roll number-rangko ba register number-rangko gapatenba na·simang result-rangko check ka·na gita man·gen. Da·o minggipin koborko niangskana. Garo Hills-oni student-rang jemangan medical-o kam ka·na sikenba dongengachim uamang NEET exam-rangko seangtokaha. Garo Hills-ni chadamberang jemangan medical-o, jekai doctor-rangni kamrangko ka·na sike dongenggiparang uamang da·si salni bako ian West Garo Hills District-ni uan Turao damgittam center-rango National Eligibility cum Entrance Exam, jeko aganode NEET exam-ko seangtokaha inenba koborrangko parakataha. Ua exam-o sak 712 chadamberang ia exam-ko seangtokaha. Mija re·anggipa bilsion Meghalaya a·dokni West Garo Hills District-ko ian Turao skanggipa changna NEET exam-ko conduct ka·angahachim. Uandake ia bilsi gnigipa changna ong·engaha. Ia bilsio center ge·gittam donga. Andake ua chadamberang ia center ge·gittamrango seangtokaha. Ua center-rangara ong·a ian Captain William School aro Nokrek High School aro Don Bosco College ong·a. Ia damgittam center-rango salni bako NEET exam-ko seangtokaha inenba koborrangko parakataha. Andake minggipin koborko niangskana. A·chik me·tra saksa CTS-o kam ka·na seokako man·a. A·chik chatrirangoni saksa Ivana Mikachi Bajeli Gitok Sangma, Indian Institute of Management, Rohtak, IIM, aro Market Strategy and Organizational Behavior and Human Resources, OBHR-ko MBA dake chu·sokgipa ong·na man·aha. Ian uni nokdangnasan ong·aigija Meghalaya a·dok gimiknan mikkim rasongko ua ra·baha. OBHR-o MBA-ko matchotani ja·man campus-ni gita recruitment dakanio ba kamna seokanio ua a·gilsak gimikko mingsinggipa Cognizant Technology Solution, CTS-o Senior Business Analyst-ni kamna seokakoba man·aha inenba koborrangko parakataha. Ia CTS-ara a·gilsak gimikni nambatsranggipa Information Technology, IT company-rangoni skugipa gadangko man·enggipa company ong·engachim. Dake uano A·chikrangni saksa me·tra ua kamko ka·na gita seokako man·aha. Ian A·chik jatna namen mikkim rasong aro rasongni gita ong·enga. Uandake minggipin koborko niangskana. Truck driver saksako BSF goe so·ota. Mija re·anggipa Sukrobar walni 11 bajimango bilsi 34 ong·gipa truck driver jekon Ronin Nongkinji mingachim jean Jalingteng songoni ong·achim uko BSF Meghalaya Frontier-ni Pomsutiao Pinsula Dauki jolo goenba so·otaha inenba koborrangko parakataha. Uandake BSF-rangni aganani gitade ua truck driver-ara matma ba matchu gari truck-rangko gatenba Bangladesh-china ian smuggle ka·na gita jotton ka·angengachim inenba aganaha. Iani bidingo da·ode police-rang sandigitaniko dakenga. Ia gario donggipa matchurangko, matmarangko aro smuggle ka·bebena gitan salangengachima ma banonaba salangengachim ma ua manderangara doskrirangchima. Iani bidingo police-rang da·o sandigitaniko dakenga aro ia police-rangni sandirigitaniko ia Sombar salni bako report-ko submit ka·china inenba Deputy Chief Minister Prestone Tynsong-ara police-rangna ge·etanirangkoba dakangaha inenba koborrangko parakattaha. Minggipin koborko niangskana. Turani chatro chatrirang Manipuroni re·bapiltokaha. Manipur a·doko so·so jengjeng hala golmal ong·gipa a·dokoni Meghalaya a·dokni chadamberang uamangko dingtangmancha Meghalaya sorkarini gita rimbapilna gita man·aha. Uandake mejal salni bako Turani chadamberangba re·bapilna gita man·aha, uamangkoba sorkarini gita rimbapilaha. Uandake da·ode uamang namen ka·dimeani kattarangko koborna parakataha. Uandake Manipur a·doko bilongen so·so jengjeng ong·enggipao Meghalaya a·dokni chatro chatrirang jemangan a·gilsakni gita bide budiko sike ra·na gita re·angachim, bang·an dongachim, dake uamangko rimbapilna gita man·aha inenba koborrangko parakataha. Ua so·so jengjeng ong·enggipa obostao sak 54 manderang komibioba siangna nango ga·akaha aro uasan ong·aikija gipin manderang bang·an saknaaniko man·enba mata bu·a man·enba hospitalo sana bananiko da·oba ra·kuenga inenba koborrangko parakataha. Oke, da·si salni bako konda 3-na Churachandpur district-o curfew-ko relax ka·ataha, jerakode manderang an·tangtangna cha·ani ringanina me·su samjakrangko, andake merong michurangko bree koros ka·na gita man·genchim. Iani somoio bang·a manderangan beben ua konta 3-ni somoio cha·ani ringanina pilak dokanrangchi ong·katbaenba korosrangko ka·angtokaha inenba koborrangko parakata. Ua konta 3-na relax ka·engmiting somoio ua konta 3 matchotani ja·mano Indian Army-rang, Assam Rifle-rang ja·mande ian curfew ong·taiengani gimin flag march ka·anirangko dakangaha inenba koborrangko parakataha. Uandake Manipur a·dokona Indian Army aro Assam Rifle sipairangko ia so·so jengjeng ong·aniko champengna gita curfew-ko ong·atna gita komibioba sak 10,000 sipairangko deploy ka·ataha. Je 10,000-oni sak 5,000-rangde Churachandpur district-on dongachim inenba koborrangko parakataha. Ia attamni koborrangde iano matchotjok, nisoanina na·simang sakantikon mitelbea.